Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Araq pituq pejawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Petang base siwaq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Yang dewek tiang hormati dan muliakan, sahibul ma'had, sahibul makan dan minum, Tuan Guru Haji Raksanjani yang semoga Allah panjangkan umurnya, sehatkan keafiatan dan mendapatkan rezeki yang halal dan barokah, sehingga pulih beliau niki membagi, menularkan ilmu pengetahuan agama kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Dani-dani tuan guru, para asatidzah, para tokoh agama, tokoh masyarakat yang nenten pulih tiang sebut pasengan masing-masing, one by one, satu persatu, laguq nenten yaq mengurangi rasa takzim dewek tiang jok semua al-mukarram. Mudah-mudahan semua al-mukarramun mendapatkan kesehatan keafiatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tiang pelungguh sami endah jemaah niki mudah-mudahan saq teicanin sehat wal afiat. Amin ya rabbal. Ngiring bersyukur tiang pelungguh sami tepemuraq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tepemuraq sehingga pulih hadir bermuajahah, bersilaturahim di acara memperingati hari ulang tahun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun ndeq Allah pemuraq, lamun ndeq tetulung siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, araq tedem leq balen semenian. Lueq niki dengan saq sempat laguq kemeleq nenten araq. Lueq saq mele masih niki, laguq nenten sempat atau anu kurang sehat. Muq tiang pelungguh sami, alhamdulillah, teicanin tepemuraq hadir leq majelis saq mulie niki, acara saq paling utame, raje acara saq aran maulid niki. Tepemuraq tiang pelungguh sami hadir. Dan niki membuktikan bahwa insya Allah tiang pelungguh sami niki adalah penghuni surga. Calon-calon penghuni surga. Kembeq niki? Sengaq ie pengandikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan bahwa Allah sampun menciptakan surga, Allah sampun menciptakan neraka, dan Allah sampun menciptakan siapa-siapa yang akan menjadi penghuni surga dan siapa-siapa yang akan menjadi penghuni neraka. Sampun araq niki list daftar jadwal napi niki nama-nama orang yang menghuni surga. Sampun ketetepan, sampun ketakdiran diseda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia pengandikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga para sahabat niki nunasan tipaq Rasulullah, "Ya Rasulullah, fabima na'mal? Lamun menu jari apa te beramal, ya Rasulullah? Kan sampun seken sai saq tame surge, sampun pasti sai tame nerake, muet kembe beramal menu?" Maka napi jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "I'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lahu." I'malu, pada beramal, beramallah kalian. Mengapa? Fakullun muyassarun lima khuliqa lahu. Sehingga selapuq pelungguh sami niki, ye tepemuraq, ye tegampangan untuk melakukan hal-hal yang membawa kita kepada tujuan penciptaan kita. Lamun tiang pelungguh sami sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai penghuni surga, maka ye tepemuraq, ye tepegampang niki karyan amal-amalan napi-napi saq yaq membawa kita ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq lamun gampang ni gaweq-gaweq dose, sulit tegaweq ketaatan, niki apik-apik. Laguq lamun masih girang ngaji, kesehatan, keafiatan, motor beduit niki, yet starter lampaq ngaji niatan, aru jelap niru. Kepeng beduit niki jelap sebulan niki untuk tiang lumbar ngaji, maka niki bukti insyaallah tiang pelungguh sami niki calon-calon penghuni surga. Laguq sebalik niki, lamun araq pengajian, araq angen niki hadir, laguq araq doang halangan. Araq doang pun burung. Dengan bejumat sakit. Kembe ndeq bejumat, peneng. Kembe ndeq milu ngaji, kurang sehat. Laguq araq joget tu 3 kilo taun sehat, paling juluq toko. Lamun joget saq sehat, lamun ngaji sakit. Motor niki tenaq ngaji macet, tenaq boye kecimol lancar. Nah, niki apik-apik. Sehingga Allah ye pemuraq pegampang tiang pelungguh sami, ane teciptaan sebagai penghuni surga, muraq ndeq gaweq ketaatan yang membawa kita ke surga. Laguq lamun teciptaan sebagai penghuni nerake, maka enggaq entot girang, enggaq entot demen niki gaweq-gaweq saq sie-sie, gaweq-gaweq saq maksiat. Nauzubillah min. Alhamdulillah, tiang pelungguh sami niki macem-macem uleq baruq niki, uleq lampu, uleq berain, uleq napi nani, kejaoq niki, baun kumpul lain tempas niki. Tempas niki, napi saq maksud tempas? Pakai tempas. Oh, timpas niki, so. Tebaoq dengan tempas niki, alhamdulillah. Mudah-mudahan saq bau tiang pelungguh sami datang di padang mahsyar. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam Quran surat Ibrahim ayat 5, Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Wa zakkirhum bi ayyamillah." "Wa zakkirhum bi ayyamillah." Ingatkanlah mereka. "Wa zakkirhum bi ayyamillah." Peringatkan mereka, pinaq peringatan apa yang kita peringati, bi ayyamillah, dengan hari-hari Allah. Napi kan ayyamillah, bahasa ahli tafsir, saq aran ayyamillah, hari-hari Allah adalah hari-hari di mana ada peristiwa agung, peristiwa penting yang pernah terjadi. Maka misal, makin tiang pelungguh sami sebagai bangsa Indonesia, peristiwa penting saq terjadi di negara tiang pelungguh sami lueq, di antaranya niki adalah kemerdekaan Republik Indonesia tanggal 17 Agustus. Harus teperingati niki, maka tiap tanggal 17 Agustus, mut tiang pelungguh sami peringati dengan apel dan lain sebagainya. Sehingga niki perintah Allah. Lamun ndeq peringatin niki lupaq telaun tatuah merdeka, berembe ruen perjuangan pahlawan nyambut merdeka, mun ndeq teisi kemerdekaan niki. Maka dalam agama tiang pelungguh sami, agama Islam, lueq peristiwa-peristiwa penting saq terjadi. Araq Isra Mi'raj, araq Nuzulul Quran, araq tahun baru Hijrah, araq Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara peringatan-peringatan niki, saq paling beleq, saq paling utame, saq paling agung maraq basen Sayyid Muhammad Alawi rahimahullahu taala adalah ihtifal bil Maulid Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napi alasan? Basen beliau guru tiang Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki, karena ndeq ne araq saq aran Nuzulul Quran lamun ndeq kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi, ndeq ne araq aran hijrah, ndeq ne araq aran Isra Mi'raj lamun ndeq ne araq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka peringatan Maulid Nabi niki adalah rajanya peringatan, adalah peristiwa saq paling beleq saq harus tiang pelungguh sami peringati. Temanik siq Al-Quran baruq niki, "Wa zakkirhum bi ayyamillah." Berembe tateq peringati niki, apakah dengan bersedih, dengan gembira, dengan senang? Maka dalam Quran surat Yunus ayat 58, Allah Subhanahu wa taala bemanik, "Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu." Katakanlah, wahai Muhammad, dengan karunia Allah. Kedua, dengan rahmat Allah. Fa bidzalika, maka dengan kedua hal niki, falyafrahu, hendaklah kalian bergembira. Temanikat seneng, temanikat gembira siq dua perkara. Pertama, fadlillah, karunia Allah. Kedua, karena rahmat Allah. Berembe ruen fadlillah, misal mangkin niki beduit rezeki, mauq beli sepeda motor baru, niki roahan, tasyakkuran, syukuran, entan saq beduit sepeda motor, rezeki Allah Subhanahu wa taala niki. Beduit mobil baru, roahan, tasyakkuran, undang semeton jari tetangge, entan ya peringati bersyukur atas karunia Allah. Engkaq saq bejangkep baru niki masih harus roah. Beduit sebinian baru, roah. Niki kedua saq besebut-sebutan. Saq pertame doang terame. Saq kedua besebut takut teketawa saq pertame. Nah, niki susah. Harus roah, tasyakkuran. Dengan fadlullah. Kedua, dengan rahmatnya. Napi kan rahmat Allah? Entan saq bejarit, misal mangkin niki taun ngaji. Roahan. Tasyakkuran. Entan saq beduit bejari baruq niki ngurisan. Napi aran niki, akikahan. Nah, niki saq kirang niki telupaq siq jamaah mangkin niki. Saq kirang telupaq niki tuah akikahan bejarin tiang pelungguh sami. Kullu mauludin marhunun bi aqiqatihi, saq aran kanak niki masih tegade, masih tegade siq akikah. Napi kire tegade siq akikah? Bije jarin tiang pelungguh sami niki, ye jari memberi manfaat kepada kita lemaq. Ibadahan kanak niki tiang pelungguh sami dengan toaq maun pahale. Meninggal dengan toaq kanak kempacu, tetep mengelek pahale kepacuan kanak niki ojok dengan toaq saq meninggal. Piran niki lamun wah tetebus kanak niki. Masih tegade, lamun ndeqman tebus, ndeqman bau bermanfaat jok dengan toaq. Napi siq tebus? Akikah. Akikah. Napi kan akikahan? Torokan bembeq. Lamun mame, due bembeq. Lamun nine, sekeq bembeq. Ndeq mampu lamun niki due, bau sekeq masih. Dakan saq mame. Sah, walaupun saq paling bagus, adin saq due bembeq. Ah, niki adalah tradisi jahiliyah sebenar. Tetapi kemudian masuk Islam, Islam datang tidak serta-merta niki mengharamkan, membid'ahkan, mensyirikkan, melarang semua tradisi zaman jahiliyah. Tapi Islam datang liutammima makarimal akhlak. Akhlak-akhlak terpuji, ajaran-ajaran yang bagus di zaman jahiliyah niki tetap disempurnakan. Saq lengeq saniki ye setan. Laeq di zaman sendeqman Islam dateng, lamun bedoe anak dengan jahiliyah, dengan Arab, mun gorokan bembeq siq syukur. Laguq taun gorokan niki leq julun patung, leq julun berhale. Mun gorok bembeq niki, mun tadong daraq, daraq bembeq niki siq pupuk anak. Yenta. Kemudian dateng Islam. Masuk Islam, bedoen bije nunasan, "Ya Rasulullah, berembe mangkin biase laeq niki mun gorokan kanak niki tesyukur bedoe anak. Mangkin gorokan atau ndeq?" Jawab Rasulullah, "Gorokan." Laguq daraq niki laeq mut tadong, ie siq pupuk kanak, dendeq pupuk kanak siq daraq, sengaq anu najis daraq niki. Berembe meniki tetep pupukun, laguq gendiq saq solah, dendeq daraq saq kotor, pupuk siq za'faron saq bagus, saq sengeh. Pupuk siq za'faron. Dateng jok Indonesia niki, ternyate ndeq araq bembeq, jarang dengan mampu beli bembeq, manuk tegorokan. Alhamdulillah, juluq niki ngurisan manuk. Ndeq mampu manuk, ayam potong. Alhamdulillah. Nenten araq za'faron niki isiq pupuk kanak. Bogang, kembang-kembang, pudak, segale macem isiq pupuk kanak. Nah, niki asal. Ya, asal dengan ngurisan niki satu paket dari napa niki akikah. Akikah niki gorok bembeq, bembeq niki mut kelaq, mut undang tetangge, kerabat, sahabat, isiq teroah. Kemudian kanak niki tegunting. Selapuq bulun tegunting, muq tetimbang bulun niki. Bulun niki tetimbang, pire berat bulun niki, tesedekahan isiq emas. Misal bulun kanak niki 3 gram, maka 3 gram emas sedekahan. Ndeq mampu siq emas, perak. 3 gram berat niki bulu niki, 3 gram emas, ndeq mampu 3 gram perak. Tiang pelungguh sami ndeq mampu maraq niki, misal jelek niki, ya pun mana-mana kepeng logam saur-sauran. Ya asal niki yang cuikan bahwa nenten ape minaq-minaq dengan toaq tiang pelungguh sami, ulama-ulama tiang pelungguh sami, nenten minaq-minaq, araq doang dasar, laguq nape niki, ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluh, ya kaidah fikih. Saq ndeq tao gawe selapuq, mane-mane bisa tao gawe. Ndeq mampu bebembeq niki, lemaq insyaallah laguq mangkin manuk juluq. Ndeq mampu niki kadu za'faron, mane-mane kembang-kembang niki, laguq kembang asli ente saq plastik maniki saq. Pudak segale macem. Ndeq mampu niki kadu emas, mane-mane kepeng logam. Laguq tukang kuris niki saq kertas niki nggih. Mengkerah pade logam masih tukang kuris. Niki ruen aperan niki ajaran Islam saq menyempurnakan akidah yang lama. Maka begitu Wali Songo datang ke Indonesia, maraq niki masih tak. Ndeq langsung ngeq salaqan dengan. Ndeq langsung ngeq salaqan dengan, laguq bagaimana adat kebiasaan saq yang berlaku di Indonesia, di Jawa waktu niki disempurnakan, diberikan nuansa keislaman. Ya pun laeq dateng mun dengan mati jaman laeq dengan-dengan niki bekumpul malem-malem. Adeq saq ndeq sedi lalo niki mabok-mabokan, bejudi segale macem, maka dateng Wali Songo. Oh, bagus bekumpul niki, laguq genti saq bermanfaat jok dengan saq meninggal. Napi saq bermanfaat jok dengan saq meninggal? Ngaji bacaan Al-Quran, zikiran, doa, muq roahan endah. Nah, niki asal. Orang ke sekediq dengan bid'ah. Maraq base baruq Bapak DPR kita niki, sekediq-kediq syirik. Kembeq niki ampun paran syirik, ampun paran bid'ah, ndeqn ketaon napi isi. Laguq syukur aneh, syukur saq araq kene syirik niki. Soal lamun selapuq nganggoan niki mendaraq umah ite niki, doang niki laun. Karena niki araq job jari. Kembeq napi ndeq ketaon, sengaq mun dengah cerite bahwa dengan maulid niki lengeq-lengeq gawe. Ndeqn bine maraq araq dengan niki ndeqn ketaon aran acan. Ndeq kadu terasi tebaraqan. Oh, saq aran acan nu tepinaq isiq empaq sawah side. Muq laun iniq, laun araq tikus mati, ie milu tegiling endah. Yo, ni becerite niki. Ndeq wah prospek istilahne. Nenten wah ye periksaan. Muq sadu. Laun basong beganjah niki masih ndeq kembe-kembe. Oh, haram berarti. Napi hukum kelor terasi? Haram ni. Kemben? Sengaq numparan saniki ndeq empaq side-side doang niki, empaq letok batu tegiling, laun tikus mati tegiling, meong mati tegiling. Wah, semain baris menu. Haram ni, parah. Yo, niki araq ustaz. Ndeq mele bae beracan, kemben? Haram. Meni parah. Haram ni mah periksa, laguq bedengahan doang. Mau merariq. Ustaz niki. Muq senine demen lalo beracan. Muq nie ndeq kanggo beracan. Terpakse due kali doang meriap senine niki. Sekali niki kelaq kandoq beterasi, sekali niki tanpa terasi. Tetep. Sampai suatu ketika niki araq acare niki ibu niki. Bajut meriap julu, leduq doang meriap. Maka akan meriap niki sekali kadu seacan niki, muq yen terlambat niki, lupaq saq meriap, saq ndeq beracan. Ane kakaq julu agi diriq melalui onggi, tarik silaq bae. Bilin senine, melapah, ngagi. Enggaq kandoq niki, ie mun sedo. Maka rasa jauq. Kelain rase, kelaan ibu. Kemaiq nanisa. Tumben sugul menteren badeq si ibu niki meriap mangkin. Dan ketaon dan waktu ngaki due kali. Maiq niki telu kali ngaki. Maka nuleq niki Uleq-uleq dateng niki, senine niki, maap, kakaq baru, leq wah kemangan baru, angkam saq maiq lalo tumben, saq maiq lalo pun entan meriap. Angkam ndeq laeq meriap maraq maiq niki. Oh, maap, kakaq baru, siq repot, siq jelap niki, lupaq baru niki. Muq acanan baru niki, ampun saq maiq. Oh, anu maiq aran acan. Nani sangkah lupaq acanan kedoang. Sampai-sampai sebulan kupin, beketuan, wah, macanak kupin ni. Sampai-sampai kupin dengan acanan jari ini. Wah, macanak kupin ni, ni beketuan. Iye, niki kembe dapet kene bid'ah, gen man ketaon cobaan hadir maraq niki, muq kelepet niki silaq mangkin niki, ya Allah. Ruen penamat niki laun gen segitan siq. Tak tolak niki mindah niki. Laun niki subhanallah, niki buaq duren sing penamatan niki temen doang niki para al-mukarram. Ndeq kelepet niki. Laguq ndeq ketaon, lemaq samun ketaon niki seburung bid'ah niki. Kadu tiang pelungguh sami kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di ulang tahun beliau yang ke-1496 niki. Ulang tahun Nabi saq kepire mangkin niki? 1496. Kembeq nampun mauq angke 1496, sengaq mangkin niki taun pire? 1443 Hijriah. Pirang titung niki oleh hijrah Nabi, ye pun teparan tahun Hijriah. Nyangken hijrah Nabi nyangken berumur 53 taun. Berarti andin masih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dunia, yen berumur 1443 ditambah 53 sama dengan 1496 tahun. Mun napi jari kadun tiang pelungguh sami, pertama, selawat. Selawat. Kembeq niki sengaq ie sekeq-sekeq ibadah saq pasti teterimaq selawat. Lamun sembahyang, ini terimaq, ini tetolak. Laun ini sembahyang, kembeq nampun rajin lalo ojok masjid ie, oh, ternyate sengaq saq leq julu masjid araq cewek. Araq cowok samun naksir, araq cewek tun naksir, ku sengaje ngalim-ngaliman ruen ade. Berarti ndeq terimaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq saq besedekah, ini terimaq, ini tolak. Kembeq sombong laun tan besedekah. Puasa ini makbul, ini mardud. Haji ini mabrur, ini mardud. Laguq lamun solawat niki nenten araq saq mardud. Solawat niki pasti makbul. Dakaq-dakaq saq becorak-corak entan. Pokok ndeq saq mengandung penistaan, penghinaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerangkan, "Man shalla alayya sholatan, sallallahu alaihi biha asyara." Sai-sai berselawat ojok aku sekali, Allah yang berselawat ojok dengan niki 10 kali. Sekali berselawat, Allah balas 10 kali berselawat. Maka nenten khawatir ibu-ibu niki, lamun bani berutang sejuta siq maulid, maka insya Allah yang tegenti 10 juta. Araq siki sampai berutang niki maulid. Iya harus bani berkorban. Karena cinta kepada Nabi harus bani berkorban. Ya cinta laeq doang niki ojok penyayang te doang niki bani te berutang. Silaq niki enggak bedoe kepeng 10.000 meleq martabak unin berayen niki. Bani sandaq selana. Siwanya niki. Maka selawat niki, sai-sai sekali berselawat, Allah berselawat 10 kali. Bahasa para sahabat, "Ya Rasulullah, apakah ini pahala saq 10 selawat niki tipaq dengan saq serius khusyuk dan berselawat doang niki, wahai Rasulullah?" Maka Rasul menjawab, "La, haza liman shalla alayya wa qalbuhu ghafil." Tidak, ini adalah pahala untuk orang yang berselawat dalam keadaan hatinya lalai. Dalam keadaan dia khusyuk, yakin sesuatu tokol berselanggah dengan berselawat, minum berselawat. Sallallahu ala Muhammad. Minum, minum berselawat. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Lek-lek milun niki padahal kenyang TV, milun baca selawat. Niki saq mauq 10 rahmat. Lamun khusyuk, lamun bagus entan, lamun bener-bener niki konsentrasi berselawat, maka lebihan isiq niki ruan pahala, hanya Allah yang tahu berapa besar pahala yang diberikan kepada dengan saq khusyuk entan berselawat niki. Yang pun bebasa penyair niki, "Aqimis salata 'alan nabiyyi Muhammadi, faqabuluha hatman biduni taraddudi, a'maluna bainal qabuli wa raddiha, illa salata 'alan nabiyyi Muhammadi." Aqimis salata, tetaplah engkau berselawat, 'alan nabiyyi Muhammadi, kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqabuluha hatman, karena diterimanya selawat niki hatman, pasti, biduni taraddudi, tanpa ada keraguan. A'maluna bainal qabuli wa raddiha, sedangkan amal-amal kita di antara kemungkinan diterima atau ditolak, illa salata 'alan nabiyyi Muhammadi, kecuali selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pasti terterima. Pasti terima selawat niki. Silaq ngiring berselawat. Selawat dulu. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Bareng-bareng. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi. Nabi Badri, ya Allah. Salatullah ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Ilahi sallimil ummah minal afati wan niqmah. Ilahi sallimil ummah minal afati wan niqmah, wa min hammin wa min ghummah. Li ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Alhamdulillah, mudah-mudahan berkat salawat. Kadang-kadang seujan niki nggih, laguq bukti cinta jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laeq niki bejanji dateng ojok balen penyayang te malem Minggu. Makan-makan ujan. Laguq lamun ndeq dateng niki laun siling gedek niki, bamit lekaq selane, lekaq kelambin kompen, pelai niki selap ujan. Niki ibu-ibu adeq saq ketaon berembe pengorbanan bapak-bapak kelaeq. Ketok lawang, pasang kelambin tame, "Assalamualaikum." Jauq angkaq ndeq basaq kakaq, selap ujan jalan ke baru. Padahal mun kompen. Niki siq cinte ojok penyayang, maka mangkin dakaq-dakaq saq rintis semaraq niki, insya Allah tidak akan mengurangi kekhusyukan, kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga dengan cinta kita kepada Rasulullah, maka kita akan berkumpul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Man ahabbani kana ma'i fil jannah," pengandikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai-sai saq tetu cinte jok aku, lemaq yen bareng kance aku laeq surga. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.